Cá bhfuil Puifín beag. Bhí an Grian na Gairí thar scealach Bhfuil, gab Puifín beag a ceann as a pó. Nach bra an lá seise, lá bra gabhar achtra. Hín an Puifín beag amach is Scríoháin agus cruisí a cleta dómha, clúmhacha. Thuail si tríd an bhar, trasna an cosán, thar na carrigacha agus suas an cnoc. Bhí imní gá Puifín bhásta. Bhí a bheall fólamh agus ní raibh rabhar acu an Puifín beag in éon áit. Cá bhfuil Puifín beag! Siad ó sard. Chonaic mise Puifín beag, sa ganéad in acaló. Cairí sí lom man neadí eso. Bhí duine ag an taréis seasamh orthaí agus bhí leor go bhúta sionntaí. Bhailligh an Puifín beag draiseacha agus cipíní agus clúdaí sí, tá sí an tapa agus an cliste. Cén tro dhaici sí a dhéifrí na Puifíní. Ó, sa tro sin, san neadéad. I dro na carriga móra sin. Cá bhfuil Puifín beag! San na Puifíní ó sard. Chonaic mise Puifín beag, sa cuinín in acaló. Cairí sí lom peall a thucailt. Cuairtí mé mo lapa agus thucail sí an peall seo dom. Is tucailtear ionach an Puifín beag sin. An bhacha tú cén tro an dhaici sí a dhéifrig na Puifíní. Sa tro sin, san cuiní. I dro na glucáin sin. Cá bhfuil Puifín beag san na Puifíní ó sard. Chonaic mise Puifín beag sa saidbhéirín óg in acaló. Cairí sí lom teachtar ma hisismathirí. Thuirla mím carriga agus cuaigh mé amú uathu. Freab an Puifín beag suas na carrigacha agus chonaic sí go raibh mo hisismathirí ann. Is éon fíor cliste í. Cá an dhaici sí ina dhé sin a dhéifrí na Puifíní. Sa tro sin san na saidbhéirín óg. I dro na eala. Cá bhfuil Puifín beag san na Puifíní ó sard. Chonaic mise Puifín beag sa Delphin acaló. Cairí siad an bret rianta iasc. Chonaic sí na héasc ón áil nó scealna san uisce. Haspáin si dom cá raibh siad. Tá súil dhearcha. A cá dhaici sí a dhéifrí na Puifíní. Sa tro sin, san Delph. I dro an cúis. Cá bhfuil Puifín beag san na Puifíní de Beag. Chonaic mise Puifín beag sa rón in acaló. Cairí sí lom nuair a bhí mé a bunc. Cuaigh mo cosín réim i riad plastic. Agus, bhíonn si díomé lena gabgéir. Is Puifín beag cináltaí. Aberlinn cá dhaici sí le dothol san na Puifíní. Ó, sa tro sin, san rón. I dro an calla. Cá bhfuil Puifín beag léi na Puifíní. Cá bhfuil tú? A bhhamí, a dheadí, tám an seo! San Puifín beag de Beag. Bhí an Puifín beag ina theasa bhfad. A bhí faoin lá an seo amach chun na farraige. Níl mé ná netil fós. San Puifín beag, agus ag flapáil is Scíoháin beag go tréin. Tugad í a bhaile mé le bhór tóil. Ach bhí Puifín beag rum le himper. Mar sin tháinig siad phlean. Ná bí buirthe a Puifín beag, joimid slí a bhaile deit. Gléin na Puifíní an rón agus duine sí lei, ag sleanú a bullock. Gléis sí an saidbhéirín óg agus thug siiste na cosad lei suas an cnoc. Léig an saidbhéirín óg fad an gcuinín agus freab an gcuinín thar an cosán. Bhí an cuinín an gceannaid sa spéir, agus chum an gceannaid isteach san airige. Thugar an gceannaid leis an Delph, agus duine an Delph leis le luas tríd an uisce. Síos go domhan, go dtí an mílte móra. Cad é seo? A bheith an Puifín beag nuair a d'éirí an bád amach as an uisce. Táimid chun tú a thabhairt do bhaile Puifín beag. San na mílte móra. Dír do hisismathirí cabhar rinn. Agus is mar sin a dhéal Puifín beag a bhaile. Bhfad a bhí imper drumana mílte móra.
Agus le lína gréine álan skellig fico, bhí Puifín beag slán ina peall a rís agus I dheasathe isteach lena hismathóir. Tásúla go mbeidh lá bra mórach ann, lá bra ag gcomhreachtar siise, agus I ag méadach agus ag dúna asú.